Mienh muoz-doic, hnoi maaih kuv ziangh hoc taux naaiv Oregon saengv daaih yiem naaiv buangh geh zungv mienh muoz, jiex mbuo mienh nyei hnyangx oc. Laengz zingh oc, longc mbuo yietc zungv guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih, yietc zungv daaih yie hoqc jaax yie ih hnyangx naaiv mbuo bieqc naaiv nyei japc zanc hnyangx aqv. Mienh gorngv taux nyei jung-hungh wuonc suiv nyei hnyangx. Liuz lorh hnoi nyei yietc zungv duqv daaih naaiv bangc kaux se maaih mbuo dieh norm saengv yietc zungv daaih caux jienv hoqc jaax mbuo nyei corc yiem naaiv se nyei lungh ndiev mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh jiex norm hnyangx yiem naaiv yie mbuo Oregon saengv deic-bung. Ih hnoi naaiv benx saeng-yietv hnoi, japc zanc hnyangx saeng-yietv hnoi se duqv nyei waac jiez gorn daaih norm ziangh hoc dengh hnoi mienh daaih. Liuz lorh hnoi yie gorngv deix buang jienv dauh dauh jiex norm siang hnyangx oc, yietc zungv mienh muoz yiem mbuo ganh Meiv Guoqv deic-bung mingh taux mbuo gorngv Zong Guoqv ni, Faac Guoqv ni, U'ndiev nyei Jauv-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv deic-bung dauh dauh nyei lomh nzoih jiex norm hnyangx oc. Mbuo nyic guoqv deic-bung se ih hnoi benx saeng-nyeic aqv. Yie mbuo se deix dengh saeng-yietv oc. Mbuo dangh mbuo yietc zungv lomh nzoih yiem Meiv Guoqv saeng-yietv 2024 oc. 2024 gorngv nyei dauh dauh siang-hnyangx aqv, baengh orn oc. Laengz zingh. Ih hnoi siang-hnyangx baengh orn. Ih hnoi naaiv japc zanc hnyangx se mbuo zuangx Iu-Mienh faix dangh oc, mbuo faix dangh nyei waac. Yietv baaix, baaix cuotv jien-fei waengc sic. Nyeic baaix, nyeic daaih baaix cuotv luoqc hoic kuonx naanh. Faam daaih baaix cuotv dorh nzauh siouc guaav. Feix daaih baaix cuotv feix gueix dorh nzauh. Hmz daaih baaix cuotv baengh juangc lorqc naanc. Luoqc daaih baaix cuotv cietv doh betv naanc. Cietv daaih baaix cuotv leih cai setv ngorc. Betv daaih baaix cuotv juov hiuang ziepc orqv. Juov daaih baaix cuotv laih jiem zitc nyaanh. 10 daaih baaix cuotv ziepc maanc nzauh zingh. Yietc juangc fungx cuotv fei tin muonh nyieqc baeqc coux haengh youh, yaac houv daav lorqc naaiv Oregon saengv deic-bung nyei Iu-Mienh baeqc fingx jaa jaa houh houh bun ninh gorngv njien-youh. Yie naaiv mingh nyei aengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh caux mbuo nyei waac japc zanc hnyangx mbuo baaix nzuonx mbuo nyei waac fuqv-buonc maanc horngh aqv, baaix nzuonx oc. Yie naaiv mingh zoux. Bienh gouv mbuo singx hongx koiv tin deix lorz, koiv tin liepc deix lorz, zeiz nyanc oc maanc oc. Zeiz zuqc Iu-Mienh 12 fingx oc, zaaix loz ziangx guei laaix lorz baav nyanc oc douc. Zeiz dingc yietc ninh maaih fai gueix oc, ziouc lorz ninh jiex liuz bieqc sienx oc ninh oc. Jaax zaangv weic sienx ninh naaic saengx yietv nyei yietv oc, yiuc lorz fon gapv zunv oc, baaix sienx oc ninh oc. Yietv baaix sienx ninh sienx fingx ziouc oc, njang fingx ziouc gunv oc, zuangx baengc oc nor. Nyeic baaix weic Iu-Mienh juangc horpc nyei oc, ndaauv zaangc weic sienx ninh sienx fuqv oc nziex. Faam baaix ndaauv sorng nyienx se lauh, puix ziangx nyienx se oc, weic morngx horc oc nor. Feix baaix weic Iu-Mienh cuotv guaih qauv oc, ziouc naaic jienx duqv zeiv oc, weic zoih maaih loz mengh oc. Hmz baaix weic nunc nyanc dorh linc nyei liuz oc, corng mengh wuonh uv oc, baeqv nzaangc oc daaih oc. Luoqc baaix loz nyanc dangx saeng siouc oc, japc zaangv timc lorz dangx baeqv fuix oc ninh oc. Cietv baaix weic zornc zinc saeng ei nyei wangc oc, jiem nyaanh naaic maaih sai oc, youc maaih oc, siou. Betv baaix fiou cun aqv gaengh dinc deix oc, ninh lorz ninh maaih zuangx oc, maiv youc maaih loz siou. Juov baaix cuotv haengh baeqv bung lorqc oc, qiaux yaac taux lorqc ziouh nzuonx taux oc, win oc. Ziepc baaix zaangc se naaic joux zoih noic oc, caux juov lorqc cuotv muonc naaic daaih ndaamv loz gueix oc. 11 baaix maiv zuangx iuc nzoih gapv nyei eix oc, zeiz loz gaanv guei laaix lorqc maiv i mbeux oc, huaang oc. 12 baaix maiv ziex ninh aac, zeiz mongc kuv nyei jiex oc, ziuh lorqc maaic yienh heiv oc, maiv yaac buangh loz nzaaux oc. Naamh nyouz mienh dorngc zinc mienv nyei kaux oc, fuqv buonc dunh lorqc yunh benx gueix oc, jaax oc. Juangc zorngc aqv, cai doix oix horc ki oc, dorn jueiv hiaaux laauh buoz mouv oc, en oc. Daanh sienh aqv, kuv ndoqv aqv, ziangh sorng nyei doix oc, mouz zaiv ziqc lorqc nyienz kuaaiv mienh oc, dorngx oc. Kouv naanc lorqc siem zingh mbeux joux nyei fuix oc, sienh ninh zorqv siuv lorqc kuv njiec oc, yoc. Zunh coqv nyei liuz oc, ninh lorqc daaux ninh mueiz oc, maiv taaih baengc oc, orn oc. Ih hnoi nyei waac, nyei mbuo japc zanc hnyangx se ih hnoi mbuo duqv baaix cuotv liuz, mbuo aengx duqv gorngv baaix mbuo nyei fuqv buonc maanc horngh baaix nzuonx daaih liuz nyei buang jitv dauh dauh naaiv, ih hnyangx japc zanc nyei yiem naaiv Oregon saengv deic-bung. Laengz zingh jaa-jaa houc-houc mbuo loz-hnoi loz-hnyangx, haaix nyungc yaac maaih zei maaih naanc njiec mienh ih zanc bieqc siang-hnyangx nyei gorngv nyei, yiem haaix norm guoqv norm dorngx yaac mbuo Iu-Mienh baeqc fingx se yiem naaiv mingh douc bun ninh njien-youh taux daauh taux mueiz, hnyangx daauh longx taux hnyangx mueiz, jaa-jaa houc-houc fih hnangv oc. Njien-youh taux daauh taux mueiz oc. Laengz zingh camv oc. Okay. So for those of you who aren't aware what this ceremony is, this ceremony starts off by giving blessings and for outgoing New Year for 2023. And then as they bow, they are bowing to show respect to our ancestors about the outgoing 2023. Now, when they face y'all, they are paying respects to our ancestors to bring in the 2024 and to bring in all the good fortune and the good luck and the good karma that comes along with it. And so, thank y'all once again for participating. And before these nice young ladies and gentlemen leave, we like for them to kick off with the first dance. So this is new. They weren't aware that this is happening. So y'all are gonna kick off the evening by being the first ones to dance. It'll be wonderful. Mbuo daaih la'haiz oc, mbuo daaih buang norm siang-hnyangx oc. O ih hnoi jiex hnyangx nyei hnoi taux daaih, sieqv dorn zorngc duqv nzueic haic, mbuo m'jangc dorn yaac zorngc maaih fangx. Yietc zungv jiex hnyangx jiex liuz zuangx mienh baengh orn, dauh dauh yaac gengh njien-youh, mbuo Iu-Mienh zoih duqv kuv fiou. Loz-hnyangx haaix dauh benx zeiv maaih naanc, jiex liuz bun ninh torngv nzaanx, maiv dunx faanh daaih butv benx baengc. Mbuo nyei siang-hnyangx zien gengh zoux duqv kuv mangc, haaix dauh buatc liuz yaac jangx, gengh kuv mangc ndongc nor hnangv leiz. O Iu-Mienh sieqv dorn youc nzueic, ginv dauh zien gengh dorh leiz, ndongc nor nzueic haaix dauh maiv oix. Dongh duqv naaiv buatc liuz feix duqv duqv juangc wuom dauh, haih duqv dorh mingh zoux auv, yaac zuqc nzauh jaa-dingh luoqc leiz. O ih hnoi dorh laengz zuangx mienh zingh en, sieqv bung nzoih daaih juangc mbenc, laengz zingh en meih mbuo yietc zuangx. Mingh se taux hiaangx daaux nqaang bun ninh taux oc, dauh dauh nzoih duqv zuqc loh, bun njiec hoc zeiv-fun yaac guai. O Iu-Mienh sieqv dorn youc nzueic, ginv dauh zien gengh dorh leiz, ndongc nor nzueic haaix dauh maiv oix. Dongh duqv naaiv buatc liuz feix duqv duqv juangc wuom dauh,